Club Junta, building Ng'alulization ya lero pa 21 Okotobala. Ndisanakupasireni kapena ndisanalankhule za mu ng'alulization, ndafuna ndikuziwiseni Amalawi uthenga wapaderadera kuchokera ku CDEDI komanso Malawi First, kunena kuti mademo amene adakonzedwa kuti akhalapo pa 24 Lachinayi likubwerali, amenewa asinthidwa kupita pa 30, Lachinayi la mulungu wa mawa, chifukwa chonena kuti talandira overwhelming support, ma endorsement ochokera magulu osiyanasiyana komanso mabungwe amene ali kunja, Amalawinso amene akukhala kunja kwa dziko lino, ena ku America, ku Britain, ku South Africa ndi maiko osiyanasiyana, ngakhale ku Japan, kunena kuti akufuna abwere, ena apereke chithandizo chawo. Siku limeneli lizakhale kuti mademo amenewa amene amayerekezedwa kuti akhala mu mzinda wa Lilongwe wokha, Amalawi eni ake a dziko lino akana, kunena kuti tikufuna mademo akhale ku Blantyre, ku Zomba, ku Ntcheu kwawo kwa BN kumene kudachoka malemu Saulos Chilima, ku Lilongwe, ku Mzuzu. Mademo afuna akhale madera amenewa. Choncho Amalawi, tikufuna tikuziwiseni kuti mademo amene amayenera kukhala pa 24 amene waja asinthidwa kupita pa 30, motere kuti inu amene mmamukonda SKC komanso amene mmakonda dziko lanu, poganizira ngozi imene idatigwera muno m'Malawi pa 10 Juni 2024, pamene boma lilibe nazo ntchito, sakufuna kupanga zimene Amalawi akufuna, sakufuna kuyimisa ntchito President Chakwera, kuyimisa ntchito ngati wamkulu wa army, wa ku aviation, komanso kupanga kafukufuku wothekera kuti Amalawi aziwe kuti kodi chinachitika ndi chani, amene anachosa black box ni ndani, amamunamiza president yokha, amamunamiza kha amauzana zona kuti ndege inafika ku Mzuzu sidatere ni ndani, anamuuza ndani kuti ndegeyo idamenya chiphiri ndi ndani. Zonsezo Amalawi akufuna mayankho. Choncho mademo alipo, ndipo tikuganizira zonena kuti nkuthekera kuti zonse zikayenda m'malo mwake, popeza tikuchita consult ndi mafumu akuNtcheu, tikufuna Lachiwiri, chifukwa mademo adzakhala Lachitatu pa 30, Lachiwiri pa 29 tonse tikakumane ku Ntcheu, tikasanzike, tikasanzike kwa BN, ena ochokera mBalaka mukwa Shaniru, malemu Shaniru Muluzi, tikasanzike kumanda kwawo, kuti ife tikunyamuka tsopano, palibenso zobwerera mbuyo, palibenso zoopa. Kaya winake aopseza, kaya saopseza, zimunyasa kaya sizimunyasa, koma mademo a dziko lonse, madera wonse, matawuni wonse, ma city wonse alipo. Ndipo ngati zimene zizi siziyankhidwa, ngati Chakwera ndi ma ministers ake sapanga the needful by instituting the commission of inquiry, ifeyo tidzakuwuzani Amalawi kuti madera wonse, ma district wonse, tiyeni tipite pa msewu. Koma tikufuna tikusimikizireni kuti paja ineyo ndikayamba changa sindimabwerera ndipo sindimaphwekesa. Mukuziwanso inu kuti Namiwanso naye samaphwekesa. Ife tabwera kuti tiyimirire Amalawi akufuna kwabwino amene akumva kupweteka ndi imfa ya anthu amene anamwalira mosadziwika bwino ku Chikangawa, mu ndege imene inalibe black box, mu ndege imene inalibe communication device, mu ndege imene munalibe mobatire, mu ndege imene china chilichonse chinali chosokonekera pa siku limenelo, maumboni ake osadziwika bwino. Ndiye tikunena kuti mademo amene amayenera kukhalapo pa 24 lo mu mzinda wa Lilongwe alipo inde, koma achitika pa 30, chifukwa tikuyamba tikakhala, ena akakhala ku Blantyre, ena akakhala ku Mango, not Mangochi but Zomba. Mangochi tikukonzerani masiku anu, koma Zomba, Blantyre, Lilongwe, Mzuzu. Choncho amene mukufuna kumva zambiri, imbani 0 ma 9 awiri 346 2700, 0 ma 9 awiri 346 2700. Imeneyi ndi nambala ya Namiwa. Ife ma activist enieni a genuine, osakhala manjanjawidi oti afuna zingoba ndalama za Amalawi, sitimabisa manambala athu. Ine yanga ndi 0 ma 9 awiri 3 6 5 ma 0 atatu 5, 0 ma 9 awiri 3 6 5 ma 0 atatu 5. Imeneyo ndiye ya Bon Kalindo. Sitimabisa iyayi. Tikamanena kunena kuti ziko ili ndi la mamafiya, ziko ili likuyendesedwa ndi mamafiya, Amalawi muzikhulupirira. Miyezi 4 yapitayo ndakhala ndikumanena kunena kuti boma la Chakwera lapereka deal ya mapasipoti kwa mwana wathu wa nyumba ku State House. Kampani yake ya mwana ndi amene akupulinta mapasipoti, komanso mapasipotiyo ndi a fake. Kunabwera manjanjawidi ena ndikutukwana, a Winiko wa madrama, wa Bakili Muluzi ndi osuta chamba, Mtanyiwa samaganiza. Anasusasusa, kuzisusa zimene zija, kuphatikizapo ndi andale ena, ma activist ena, pakana anakapanga ma press conference monga amenenso ati apangire lero, chifukwa leronso kuli press conference yena yodana ndi amene akukonza mademo, zipani zimene zikudana ndi akufuna kupanga mademo. Ati afuna adane, akudana nazo zimenezi, amene akukonza mademo okhuzana ndi mmene MEC yakonzekera zinthu zawo. Choncho amene ajawo akhala akupanga ma press conference kutisusa, kutinyoza ifeyo kuti zimene tikunenazo ndi zonama, mapasipoti akutuluka ndi a genuine. Lero tikunena pano anthu ayamba kubwezedwa. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti dziko la Malawi lizikapanga mapasipoti a fake amene alibe readable line, kupitisa kupita nawo kunja, khaya kupita nawo dziko lanje. Anthu akubwezedwa. Zulozuloli kapena zana, anthu okwanira 17 abwezedwa pa Beitbridge. Ndizomvetsa chisoni chifukwa passport ndi document yofunikira kwambiri imenenso imaonesa integrity ya dziko, even integrity ya leader amene akulamulira dzikolo. Koma kunoko ku Malawi ndikophweka kwambiri. Tili ndi atsogoleri amene who just go away with it. Amalawi tinafasa kwambiri, tinasekerera anthu amene wawa kwambiri. Sindimadziwa kuti kodi ifeyo tinalozedwa, tinapepereredwa mankhwala, chifukwa tungakhale Amalawiyo, kuphatikizapo oso andale azipani zosiyanasiyana zosusa, aliyense ali pa ize zokuti zinthu zikuonongeka m'Malawi muno. Simukudziwayi, kukhala ngati simukudziwa, koma mukudziwa zokuti zinthu sizili bwino m'Malawi muno, kumakhala ngati ayi ndithu sizikukukhuzani. Lero Amalawi okwanira 17 ali stranded mu dziko la enyake. Abwerera bwanji kwawo? Alibe mwina ndalama, alibe chakudya, alibe malo ogona. Ndipo ngati pa dziko lapansi kuli passport yophweka, mbuyomo kunalinso mchitidwe wina umene anthu akunja ngati aku Arab Emirates, ochokera ku Nigeria, amatenga passport ndimanama ngati Amalawi. Aliko to Amalawi ambiri onamizira ngati ndi Amalawi koma ali ochokera maiko akunja amene ali ndi passport ya Malawi. Passport ya Malawi ndi yophwekesesa, document yophwekesesa pa dziko lonse lapasi. Ndiye tikamakuwuzani kuti ziko ili ndi ziko la manjanjawidi, ziko la mamafiya limene likusogoledwa ndi mafiya wamkulu, muzimvesesa. Chisanzo ndi chimene chichi, pasipoti ndithu imene imakhalira pasipoti ya dziko ndithu, anthu azikabwezedwa pa airport, ena kumabwezedwa m'maboda, kumanena kuti pasipoti yanu ndiyopanda value ndipo ikukanika kuipanga scan. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, ndi zinthu zomvetsa chisoni. Ndipo wiki inoyo, nnene pano mosabisa, wiki ino ndi do or die, ndi do break or you are going to make things right. Makamaka inuyo a opposition, pakali pano pa malipoti amene akuchokera m'ma centers ambiri amene akulembesa a MEC akunena kuti anthu ambiri akuyimba kumanena kuti, "Kodinso pano a MECwo asegulira inde, koma tikalembesera chani popeza maujeni chanzika chathu sanatipase pakana lero?" Anthu ambiri akuyimba mafoni kuti sowano ndiye zikhala bwanji? Bola atu nthawi ya DPP amakhala pa wa NRB, apa amakhalapo wa MEC, koma ulendo unowo ayi ndithu, anthu sakulembesa. Imene iyi ndi nkhani yokuti inu a opposition mukanayiyang'ana ndi diso lalikulu, muone kuti kodi chikuchitika ndi chani. Pakali panopa tikunena pano, ngakhale ma officers aku MEC wo amene apangidwa achitidwa deployed kuti akalembere ka ujeni imene mukaundula umene wa voti, angonyamuka kumapita kumene kuopanda ma allowance. Ndipo ma allowance ache, ndikuwuzeni, nthawi yonse imene ati akhalire kumeneko alandira 189,000. Chikhalirenicho apolisi ongopereka security akulandira 900, 904, 980,000 apolisi. Ndipo apolisi otu amene apita kumene koko atengana ana awo okhaokha. Kunali list imene anakonza m'ma station imu, anayika pakana kuyidinda pa ujeni pa board usiku wokuti anthu apita mawa. Inangobwera ripoti kuchokera ku Area 30 kunena kuti onse aku Area 30 ndi amene ati akachite man malo amene wawo, motero kuti atangana ndi ana awo. Ndiye pali mabwana ena amene atenga ana awo 5 5 5 5. Aliyense amuwuza kunena kuti wapolisi ngati ali wamkulu, bwana wakumeneko waku Area 30, aliyense ali ndi anthu ache 5. Anthu 5 amenewo aawuza kuti akamabwerera aliyense adzapereke 300 300 300. Ndiye ngati uli ndi anthu 5 pa 300 ndi 1.5. Ukakhala nawo 10, ndiye kuti wapolisi amene bwana amene akulandira 3 million. Ndi mmene zilili tuma deal. And anthu apita ku field opanda ndalama, komanso ndalamazo akaperekenso kwa mabwana awo apolisi amenewo. Ziko limene silikudziwa chimene likuchita, ziko limene anthu ake ndi osokonekera. Ngakhale a opposition akukhala ngati sakupita ku zisankho. Ndiye wiki inoyo ndi pamene, kapena lero ndi pamene ziko lidziwe kunena kuti ku Malawi kuno tili ndi opposition kapena ayi, chifukwa mmene zikuyenderamo kunalinso bwino ino a opposition mukanangosalenda kunena kuti zisankho izi simupanga nawo, chifukwa zikuchita kuonekeratu kuti mwalowa mpikisano umene inu mulephere, chifukwa zambiri nzosokonekera m'Malawi munomutu, palibe chimene chikuyenda. Tikapita ku Mzuzu, kuli anthu ochokera ku Dunduzu Musiro, kumene kukuboma linalanda malo awo anthu akumeneko, community yakumeneko, malo awo amene amalimapo 72 hectares, kunama kuti ati azapasa, ati chipukuta misonzi, ati kumeneko kufuna kubwere ma factory. Kuchokera chaka cha 2021 pakana lero anthu osanalandire. Malo ena ndi kuche ndi kuMatindi ku Blantyre, kumene kuli mathanki amafuta, kumene konso anthu analandidwa malo awo, pakana lero sanapasidwe ndalama. Malo ena ndi awa ali pa ujeni pa GDC ku Blantyre, kumenenso aMalawi Housing akunama kuti ati malo amene ajawo ndi awo, malo aja si awo. Ndimati ndikupempheni inuyo mafumu aku Dunduzu Musiro, komanso ndikupempheni inu mafumu aku ku Blantyre, ku Matindi, ndipemphenso mafumu ozungulira ku GDC ku Blantyre kunena kuti muwauze anthu anu, mukalowe m'malo mmene muzilima. Nthawi inoyo mvula yasala pang'ono, ndipo anthu amadalira chimanga. Chimanga ku Malawi kunoko kulibe, ku Malawi kuno kuli njala. Kodi anthu ngati salima akadya kuti? Ndiye ndikupempheni inuyo mafumu aku Mzuzu, ku Dunduzu Musiro, awuzeni anthu anu, ndipo okufunsani munene kuti ndanena ndi ineyo. Ngati kuli kumangidwa, ineyo ndimangidwe, koma anthu onse amene munachoka ku Dunduzu Musiro, bwererani kumalo kwanu, chifukwa boma ili ndi la ma mafia, akufuna akubereni. Kafukufuku athu akuonesa kuti pali munthu wina wandale akufuna atenge malo amenewo aku Dunduzu Musiro, akufuna akubereni. Komanso inu akuMatindi, bwererani, mubwerere pamalo panu muzikalima, chifukwa anthu amenewa ndi okuba. Boma la anthu okuba ilili limene limangonama, limene lili ndi 100 billion ya fetereza kuti abweze ku makampani amene anatengako fetereza zaka zambuyomu, akulephera kupereka. Ndipo fetereza ku Malawi kuno kulibe. Boma la Malawi lilibe fetereza ndi mmenenso lilibe mafuta. Kutereko kuchokera lero kupita wiki imeneyi kukafika pangana mwezi wa mawa, Malawi muno ndi pamene anthu muti muziwe kuti President tili naye ni mafia. Kunsanje kuja amakamenya filimu yonamizira ngati akulandira mafuta, koma zonsezo zili zonama. Mafuta muno mulibe, fetereza munomo Mmalawi muno mulibe. Mmalawi muno ngati chilimo chinthu ndi pasipoti ya fake imene akupanga mwana wathu, kampani yake ya mwana wathu, ndi chimene chilimo Mmalawi muno. Chocho iwe ngati ukufuna kuti upeze chinthu, pita ku immigration ukatenge uje ni passport ya fake imene ikupangidwa ndi mwana wathu wa pa State House. Koma kuti muganizireko kuti mpeza zabwino zabwino, ayi. A opposition, samalani, anthu awa akukupusisani. Kutero kuti kunena panopa anthu akuvutika ku field, ndipo palibe amenenso akulembesa chifukwa anthu alibe chani? Alibe chanzika. Munayenera process imeneyi muyiyimise. Ngati simuyiyimisa, it's a recipe for disaster. I'm just warning you kunena kuti if you are not doing the needful, it's a recipe for disaster. Mukonzekere kuti pa siku limenelo mukamazalephera, pakali panopa musazaname kuti ayi, mwakuti mwakuti. Takuwuzani za machini mochuluka. Pakali panopa, tikunena panopa, machini amene akunenera atikhala Smartmatic amene ajawo ayika kale mu system 1.8 million, kuthamangiranso ku 2 million. Aya MCP yawina kale tikunena pano, mukangolola Smartmatic. Izi ndikungokuwuzani. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.